Torela wa bolela mo Kempelane re ile ra tloga re ya ga ntate Moreni ra go nyaka tsa bophelo so go ntate Moreni re goditse tlhahlo ebile ntate Moreni o re tsebisitse gore go tla tla batho ba ba tlo re beela metsi gore re rena re phele re tshwana le batho ba bangwe re be le matlhatsi le dipereko ebile ge ke bolela so batho bao ba gare ba bereka ke a leboga ntate Moreni ebile ke a tshepa gore dilo tse ntši tse be di re tshwenya le gone di tlo fela bana ba rena ba phela ra ba le matlhatsi ra kgotsa dipereko tse di botse le rena ra tshwana le batho ba bangwe ke a leboga ntate Moreni. Wa bolela mo ke Makgolo Ditshego tswa gona ka mo ga Moreni re tlile ka mo kgwe romile ke baba ka motseng o ko re tlileng ka mo gone ke batho ba ile re sala batla go region ba tle ba fa sello sa bona so re tlile ka molapeng re fihlile re itele se re stirang re gashitse re ile ge re epolla re kry-ile le gore vele go na dilo tse le di jetetswe mo jarateng ya batho ba ka mokgwe ke batho ba ile ba na le mathata go na dilo tse di le ka bona ka mogare ga lapa tse ile ke tsone tse ne ba dira gore ba palele go phethagatsa merero wa bona so ba romileng ka mogare ga lapa re fihlile re phethile ka mokgwa re phethileng ka gona a wa re tshwere re nagana gore go tlogong le kgono ba tlo go hwetša boroko ba tlo go hwetša dilo ka mokana ga tsona tse e leng gore ne ba di hloka gobane dilo tse ne le ka mo ke dilo tse lone di ba šitiša ke dilo tse lone di ba gakantšha di ba eme ka pele so re phethile re ntshitse mo re ntshitseng re ba thušitse le bona nagana gore tloge le kgono ba tlo go hwetša boroko le dilo tsa bona di tlo thoma go sepela gabotse ka mogare ga lapa aowa a mantšhi ona ke na ona ra leboga.